Os ych chi eriod wedi tyfu unrhyw ffrwyth a'ch hunan, fyddwch chi yn ddigon ymwybodol bod y blas tu hwnt i flas yr un math o ffrwyth sy'n ar werth mewn siop neu archfarchnad. Wrth gwrs, mae nifer o ffrwyth egsotig o wledydd tramor fedrwch chi brynu, ond ddim tyfu yma yn Mhryden achos bod yr hinsawdd ddim digon cynnes. Mae cyfiawnder felly bod na o leia un ffrwyth egsotig sy'n yn bosib i dyfu yma a sydd ddim ar gael yn gyffredinol i brynu. Gwsberys y penrhyn. Ac i gloriannu y cyfan, maen nhw'n ddigon hawdd i dyfu. Maen nhw'n edrych fel orynnau bychan iawn maint ceirios. Dyma rhai o'r rhewgell. Gyda blas citrws unigryw yn dod yn wreiddiol o dde America. Mae tyfiant y ffrwyth yn deillio nôl i ymerydraeth yr Incas, sy'n esbonio un o'i henwau nhw yn Saesneg Inca berries. Ers ddechrau'r 4edd ganrif ar 15, maen nhw wedi cael eu tyfu a dod yn boblogaidd yn ne Affrica, o gwmpas y Cape of Good Hope. A dyma ffordd mae'r ffrwyth wedi cael yr enw Cape Gooseberries, gwsberys y penrhyn yn Gymraeg, bod nhw'n perthyn mewn gwirionedd i deulu y tomatos, nid i deulu y gwsberys. Yn y gwledydd trofannol, maen nhw'n blanhigion bythol, yn byw lan i 4 blynedd, ond yma ym Mhryden, gyda'n hinsawdd oerach ni, maen nhw yn marw yn y gia, fel mae rhain wedi wneud. A felly mae rhaid codi nhw o had bob blwyddyn. Dyma un planhigyn yn cwto yng nghornel y tŷ gwydyr, a sydd wedi goroesi'r gia. A mae cwpl o ffrwyth arno fe. O fewn plisgyn tenau siap lantarn. A dyma'r hadau. Heuwch nhw o chwefror lan i fis Ebrill, ar wyneb compost mewn pot, trei neu celloedd. Ond yn holl bwysig, braidd cuddio'r hadau wedyn o dan haenen denau iawn o gompost. Ac yna fydd angen cadw nhw mewn lle cynnes rhwng 15 ag 20 gradd canradd gan sicrhau bod wyneb y compost yn cael ei gadw'n llaith. Mae'r hadau yn araf iawn yn egino yn gallu cymryd lan i 4 wythnos, felly byddwch yn amyneddgar. Ac i droi o ffrwyth egsotig i lysiau cyffredin iawn. Tyto. Cyffredin ie, ond maen nhw'n hynod o hyblyg ac yn flasus iawn hefyd. Pwy sydd ddim yn hoff o fita tyto newydd melys yn y Gwanwyn. Nawr, mae rhain wrth gwrs ddim yn cael eu tyfu o had, ond drwy blannu tubers. Tyto had fel maen nhw'n cael eu galw. Wedi prynu nhw, rowch nhw mewn un haenen. Mae gosod nhw mewn i drei cardfwrdd wyau fel hyn yn ddelfrydol. A'i cadw mewn lle oeredd, golau, ond mas o olwg uniongyrchol yr haul, am lan i 6 wythnos, iddyn nhw gael datblygu egin tew cryf. O ganlyniad, na nhw dyfu yn gyflymach ar ôl cael eu plannu mas yn yr ardd nes ymlaen, dod yn barod i gael eu cynaeafu rhyw bythefnos yn gynharach, a gewch chi gnwd mwy trwm. Werth wneud hyn felly yn sicr. Os ych chi'n mofyn nifer o dyto gymharol fach, i'r plat cino er enghraifft, gadwch pob egin i ddatblygu ar y tuber. Ond os ych chi am gael tyto mawr, i wneud chips wedwn ni, gadwch just 2 egin i ddatblygu gan waredu'r lleill yn llwyr, gyda chyllell fel hyn, i wneud yn siwr neu egin y ddim ail dyfu. O ganlyniad o wneud hyn, gewch chi lai o dyto o ran nifer, ond fydd y tyto unigol yn fwy o seis.